Siang-siang gumbrang-gumbreng di kampung sini. Hei, lu kagak tahu di dalam juragan gua lagi ngadain aja. Oh, jadi. Nah, ini ada gua mau banyak cerita. Rumah ke rumah cendana, mereka. Eh, ini kalau mau datang mau kemana? Lewat kampung Ando. Bang, sebelumnya saya sama Bu Ina, Pak Lurah, sama Pak Haji Ino, sama Ibu Kokom, sebelumnya saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, orang tua udah pastinya keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Betul. Ayo datang ambil rombongan dengan segala hormat, Bang, mau diterima dengan segala hati. Kudu, Bang, namanya Anda. Kolotan. Gua pengen tahu apa maksudnya. Jadi abang belum tahu maksud saya sama Bu Ina datang kemari? Belum tahu. Bang, ada matahari. Kalau Olah kalian kemarin kali. Abang kagak salah kalau ini kemari, tapi saya rusak ini. Mereka kagak salah kalau datang kemari, tapi saya punya acara udah lakuin. Siapa yang punya, Bang? Lah, orang sini. Hanya gue. Kagak nanya siapa yang punya. Orang hati-hati jalan nyeli. Mereka ini orang selalu sebagai pribadi. Enak aja lu main batalin. Lah, gua. Bang, yuk yuk kuburan Cina, kuburan Islam biar saya ngajuin. Eh, Biar kata di dalam banyak Jawa ini kagak nanti nih, saya bakal jadiin. Oh, jadi berkeras. Iya. Bang, kalau begitu mati itu dalam kuali rumah sakit. Eh, kalau itu masuk ini pesan. Apa, Bang, syaratnya? Udah lu pindah dari tanah jadi minuman aja jadi mana? Eh, pasang pling orang-orang orang jagoan sini satu. Ayo gue pengen lihat. Bang, Belajar berani, belajar berani. Masa gua? Temennya banyak kok. Ayo maju. Ayo dong. Nih, tunjukin lu punya kemampuan. Bang, eh bang, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya Kali Semanan, Bang. Sinten. Depan. Kalau lu mau tahu yang namanya juara ini gua sedikit, gua buka permainan. Ayo musrik, lu makan gaji buta lu. Ayo iringin dong. Wes, Nih, kami kacang buka jurus. Wes, sampai. Cukup sedikit aja. Yang benar, ngebul. Full panas banget. Oh, ngebul panas banget. Ada yang begitu kayak kambing kacang. Banyak, Bang. Bang, bintang di atas awan hitungin 1001. Berapa abang punya jagoan nih? Jagoan Ibu Inat jangan ribut hantu berantu. Terus kok. Oh, ini kambing lastra. Emang punya tanam-tanaman sawi, badan berasnya habis mencangkul. Iya. Bang punya tanam-tanaman sawi, badan berasnya habis mencangkul. Ya. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Iya. Cukup. Udah, cukup. Kenapa? Capek. Alhamdulillah. Ada lu yang kayak begitu. Alhamdulillah, alhamdulillah kalau bisa 100 lah. Jaga ulang di tangan. Gua nggak level gocengan. Eh, budaya Betawi. Jangan mau gocengan. Nggak level 2000-an. 2000 biasa. Nggak tahu. Tuh, 2000 lagi. Tenang. Lagi disiapin QRIS. QRIS ya mau QRIS. Ini pakai jenggotan. Eh, bukan ngapa-ngapa. Kita budaya Betawi, budaya Indonesia. Jangan mau dimurahin. Lu joget dangdut, sawer gocap, Pak. Lanjut kalau gini mah. Gua lamain. Lah, ini dari siapa? Harus ikut dari guru lu. Lah, ini dari gua, ntar buat di rokok guru gua. Ntar pulangin lagi. Eh, kasih mainan masuk dah. Hei, kagak nantinya gua bakal kasih mas. Oh, jadi lu ngalang-ngalangin. Lah, ini hari gua ngalang-ngalangin. Hah? Ini hari mau bantu ikut lagi. Hei, mau pantun jadi, mulai jadi. Oh gitu. Bang jalan-jalan di Gua nggak mau jalan-jalan. Pantun. Sudah jadi kalau Bang jalan-jalan di pinggir rawa ada lubang belut biar gua yang pancingin. Satu sini lu ngaku jawara, lubang hidung lu gua kencingin. Oh, Bang kanan tembok, kiri tembok. Iya. Tembok satu biar gue dupak jempol. Maksud lu? Laga-laga lu udah goblok, udah kayak tatakan kompor. Perlak. Udah, Bang, gua nggak mau lama-lama. Iya. Tepuk sama belalang kupu-kupu, ya tepuk tangan biar rame di ujung mudah. Wah. Udah gue, lu buang-buang. Setan lu. Tiap main sendal gue hilang. Mana belum bayar. Baru goceng. Mana kredit, tiap hari goceng, enak. Hes. Lubang pukulan, ya elah. Pelan-pelan. Ya lu pelan-pelan. Kenapa gua marah? Ini kan bos nih. Lagi kagak pelan-pelan. Pukul. Nih. Nih kan enak tuh. Nih. Tuh. Nah, das. Shot. Aduh. Bau. Bang. Macan-macan orang-orang. Macan berkata. Gaji gua punya kualat lu. Nih. Sah. Kita balik. Gue juga tahu terbalik. Kalau beneran gue mati. Orang punya bayaran 200 gue mati. Ngomong terbalik. Alhamdulillah wa syukurillah biar berkah. Rumah saya yang lempar. Balikin ntar kelar. Seandainya nih golok mati, kena leher lu gimana? Golok udah mati, goblok. Golok mati lagi. Gua lah. Gak apa-apa, yang penting gue 200. Buat bini gua. Kondangan banyak. Oh, anak jati. Bini gua! Bawahnya masih ada? Jangankan elu, emak gua aja gua bohongin. What? Oh. Aduh, gua jagain. Nggak ada. Aduh. Jangan anak yatim, anak yatim. Rokok ya. Buat gua rokok. Pulang-pulang pocong. Mas, lama banget. Ayo, Bang Ipin. Bu, jangan gaji bu, jangan, jangan. Jangan bilang gaji. Lu mau ngapain? Gua mau kantin Bu Inat. Ya. Duduk di situ. Masuk silakan. Durhaka lu. Ya mentang-mentang Ayo, masuk silakan lu coba orang lain. Ini kan gua alang-alangin. Gua kan malah sama Pak Haji nuh. Hah? Biarin Bang belain Pak Haji, tenang Pak Haji. Hah? Bapak Haji lagi dorong kantong. Nyawer, Lagi dorong kantong. Enggak, gatel. Sama aja. Nggak jadi dah. Orang bayar lapak. Eh, lu mau pantun apa bak lain? Eh, pantun jadi, berantem jadi ame gua mah. Eh! Bawel lu. Balang itu udah di sawah cepadan 2000-an. Di dua deh gocap. Gua takut-takut yang gua. Tenang Bang, duit sawan mah kagak pernah gua ambil. Emang ngapain? Gua sumbangin. Oh, sumbangin ke panti asuhan. Anak bini gua. Setan. Kapan lagi gua dapet duit saweran? Tenang aja, ayah lagi lorong kantong juga. Hei! Lu mau pantun apa kain? Dikata pantun jadi berantem jadi ame gue. Eh bang, di kantong tiga jagoan habis kembalian dari warung. Laga-laga lu kali jagoan, muka lu kayak kandang burung. Bang, di hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Nih, kemauan juragan gue jangan suka lu ganggu, gerak dikit gue bebas lu comberan. Weh, jangan lama-lama. Jadi, Ntar. Biar gue di sini beku. Bang kulit, begitu kulit kerang dalam aluk kebanyakan ngomong kebanyakan bacot tuh menuju jauh. Pokoknya kerentekan aja. Ada bapak lu dong, kan? Gua tahu sih ada abang lu, abang lu. Ayo lu ngapa ngomong Ayo lu, bapak-bapak keluar sama gua jadi. Pukul lu. Pukul. Hut, Ayo, gua nyampul. Mate. Di sini ada keluarga galak. Pagi gua belum tidur. Udah. Jangan dibilang empat. Mana kambing? Udah. Lu tahu nggak gua jatuh apa? Gua ngalah main jelek. Gua minta yang paling jago di mana? Wes. Panas. Gantian, panas, buruan, Ewin. Buset dah. Oh, pokoknya udah berdemel. Wah, jangan lama-lama. Oh, buat nyawer, lenong besok. Oh, jadi lenong. Ayo, mana lagi? Gue minta yang paling jago jedokin di mari. Gue paling tanggung tadi pencari-pencari doang. Oh ini beneran. Yang ilmu seleher gue minta. Oh, Abang Sakti. Bukan sakti. Apa? Tukang tahu gua. Lu pakai nanya lagi lu. Ini hari mau gimana, Bang? Mau gimana jadi? Gimana jadi? Emang pelite sup hitam dipasang buat penerang. Maksud abang? Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang menang. Wah, ayo, ah. Cek.